bangguna amanami nanami gudang dope tempat duduk paling depan pojok kursi merah tusi hita dan mohon dijaga jarak protokol kesehatan. Gudang kopi jolo, amak sehan arah kamu. Di Gijak pe masih banyak tempat duduk. Alai perjolo mahita di lantai dasar lantai sadaon asa penuh. Huria nahina holongan Tuhan Yesus Kristus. Tapadari madirita laho masuk tu perpungata di boronginon martangiang nahoho mahita. Jauh-jauh marsaor dohot Tuhani. Huria nahina holongan Tuhan Yesus Kristus. Hiap manang marsal puado aka ari naung tabulus. Ragam namasa pasiki pasoring di pasani nguluta. Adong lasni roha dohot arsak. Adong perjupangan, adong nang persirangan. Adong namarutung, adong narugi. Adong nalaho dohot naro. Ima urdo ningoluta hobartu perdalan ditiki di tongani pandemi COVID-19. Di los tuhata do pehitan waeng sahatu ujung ni tahun 2021. Di sudi namasai takasdo satia debata mangaramoti hita. Atik pe sipata Soeharto Hatta namasa natabulus saliling tahun 2021 anggo sakap ni Jehovah tuhita ima sakap hasonangan atong
hita akan api marhamaul ni di Jehovah jalan atau tong masihol dia sini rohana bongo mahita tu persauran nabadia laho memuji doho pasang apa tuhata Roma hita marulupulop tujulona marid de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamudi Jehovah, ay ruri saling-liling na do asini rohana. Ay nung atakas suboto, sakap akan usakabi, taringot Tuhamu, ninna Jehovah. Sakap hasonangat do tahe, dada tuhamagoan asa au mangaleho Tuhamu ujung nahina lungut tonom muna. Haleluya. Martangi yang mahita Ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami gok puji-puji dohot mauliati do rohanami tuho ala diramuti ho dohami madalani tahun 2020 sada atik pe ikon mangadupi ragam namasa lumubi ma pandemi COVID-19 sia sahat tu ujung ni tahunon huha melateho kami do ala di pasu-pasu ho huriam hakabibi di distrik Walu DKI Jakarta on patuluson orientasi pakubiasio di HKBP tahun 2020 sada 5 tahun pemberdayaan. Asini roham dihami, asima roham dihami, saidongani mahami manal puhot tahunon. Zala patolhas mahami memasuki tahun 2022 si basa-basa honomu tuhami. Dihabosi rohanami do pangaramotiomu dihami, jala tugu-tugumu dohami mangiahi sakap hasonangan nabi natu pami ramuti mahuriam makangwaluho pajomu saroha sa pikira kami patupahon lomoni roham di tongan ni keluarga di huria dohot di masyarakat na humaliak kami say tau sangap di guarmu mangulu nami jalalas ni roha nang pasu-pasu tuna humaliak kami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Tangihon hamu mapati ni debata di perpunguan ujung tahun imana tersurat di 5 Musa ayat 5 Musa 10 ayat 10 sia songonom ma didok disi dang jadi papeolommu uhum dang jadi homer nida buhi jala dang jadi jala ommu silua ai sisipdo papitung matani halak na pistar jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor ido sahatna atong ramai ido gogo mahita sia Tuhan debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pergugoi mahami merbilang-bilang dia doban ni Tuhani manang piga jom nari sahat mahita tu ujung ni tahun 2020 sada bongotatama tahun 2022 molo tatai liho tu pudi perjalanan ni ngoluta di tahunon di bagasan alimos ni pandemi COVID-19 sia dope hita ragam do pangotak na tu ngoluta adong na agoan di nahinaholongan, adong na agoan di ulaon, adong na moru pasamotan, di persaura siganu pari pe, dang terbahek kita dope son ribur ditiki adorang somasa dope pandemi. Sahat do panginonana tuhuria, adang terbahek kita dope merminggu do mernatal, masai torop di bagas gerejaon, majaga ruhut hahipason. Alani molotol has do pehita nuaing tu ujung ni taonon ikon hati dakonota do saleleng tahun 2020 sadaon ragam do akan atasakapi di ngolu marsasahalak di rumah tangga nang dihuria pe adong doi natulus alai sai adong dope nasudat dia kasakap naung tulus hamulate honotta do tu Tuhan perdenggan basai siala asini rohana na patulus sakapta na hobar tu sakapna dihita alai dia kana sotulus dope tagamu dope madele manang marungutungut tita tutuhatta di perdalan nia katiki naung tabulus di tawonon tauji mama bahir ruji-ruji tu derita be tasukum matu derita nung ata pake partikian naung tabulus tuaka ulau nadinggan sotung do aka partikiani marsalpuan so adong na taula agia ahape manang tapake partikiani tu ulaon naso hinalomohon ni debata alani i di bagasan udruk serep ni roha
Jong mahita dia dopan ni debata, patidik sude dosata. Jong mahita. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai ala tergugut tami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami. Ubaratu tuhami di nama make pertikian na binasa basa homu dang sikot dope hami di bagasan hamanaton mamereng. Manakasi perulaun nami songon akan maroha. Ai sipata dope marsal puat tiki hapedang bui dope hula kami sikop aka nahina holomohon ni roham. Balik satahe akan nahina holomohon nami juthu halaputi hami. Se sama dosa nami saluhutna jala suru mato di perbadia tu rohanami be asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda na binarbagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Molo tu ngadong manangisi na merdosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do perdenggana taringo tu dosata. Alai dada hola taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk dihita di perpunguan ujung tahunon imana tersurat di Efesus 5 mamukasian ayat 10 tolu rodi ayat 10 alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ai nasa naung di papatar tiurmai. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaw muna
songon aka nama roha, unang ma songon aka na hurang roha. Ido sahatna mertua ma akan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Taha tidak kon ma porsiao tai songon na hina tidak kon nidong atta saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siato di perbadia adorang suabubuhan iro tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hapun silang na tuat tubano torung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manai tu surgo lahul tu siamu ni debata jahuba amanai pergugo na suatu dosani di sima ibana pay mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Sunggul-sunggul di perpunguan ujung tahun tanggal 21 Desember 2021. Naparjolo sadarion Jumat 21 Desember 2021 ibadah ujung tahun masuk pukul 10.30 bahasa Indonesia, pukul 16.30 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak. Dung sipul jamita papungu pala tujuan nilangkata dohita haporluan tudana pensiun hakabibi. Napaduahon acara ibadah ujung tahun jam 00 di Bagastabi disediakan huria do boy ma dibuat di pintu masuk gereja. Napatuluhon marsugot hari Sabtu 1 Januari 2022 ibadah tahun baru masuk pukul 10. Dung sipul jamita papungu pala tujuan nilanggata dohita haporluan tu kategorial napa subulung. Napa opaton pinangido tu sudah ruas nama dohoti ibadah wajib mengikuti prokes dohot menggunakan check-in peduli lindungi di pintu gerbang gereja manang patuduhon kartu vaksin COVID-19 sia. Palimahon dung sidung ibadah pitor mula mahita marhite na menggunakan check out di peduli lindungi jala unang be marpungu-pungu. Naparpudi berik suria boy madisken marhite barkot naung disediahon huria. Songonima sunggul-sunggul dihita. Berita jujur tahun Manang Briggs laporan parhepengon.
Dihita saluhutna, dihamuna kadamang dainang, nang naposo bulung remaja do sekolah minggu, tatangiyong majo, birik hagabi pisutoyo, manang barita jujur tahun, na pinatupa ni huriatta marhite uluan ni huriatta dison. Dipatupa di bagasan bahasa Indonesia. Terpujilah Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja yang senantiasa tetap menyertai, menaungi dan memberkati umat pilihannya, khususnya Jemaat HKBP Wistoyo hingga saat ini. Sekarang kita sudah berada di penghujung tahun 2021 dan sebentar lagi kita akan memasuki tahun 2022. Tentu semua kita pasti mengalami perjalanan hidup masing-masing. Mungkin ada kesamaan namun banyak juga perbedaan. Secara persekutuan dalam gereja ini juga ada pengalaman yang sepantasnya kita saksikan secara bersama-sama. Tentu dari semua yang sudah dialami tersebut, ada sesuatu yang dapat dikatakan untuk itu. Seperti yang disaksikan oleh pemazmur, Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita bersuka cita. Godang matongon nabinain ni jauh batu kita. Jadi marhilas ni roha mahita di si Psalmen 126 ayat 3. Walaupun masih banyak yang kita pergumulkan dalam menjalani tahun 2021 ini bersama dengan semua umat manusia di dunia ini, khususnya menghadapi pandemi COVID-19 yang belum berakhir. Dari semua pengalaman umat manusia di dunia ini, kita juga mengalami hal yang sama. Ada dari antara kita dan keluarga yang terinfeksi virus tersebut. Bahkan ada beberapa dari antara anggota jemaat kita yang meninggal dunia. Dengan pengalaman ini harapan dan doa kita, kiranya pandemi ini segera berakhir, kiranya dapat mengurangi rasa kekhawatiran kita dalam menjalani hidup setiap hari. Sebentar lagi kita akan mengakhiri tahun 2021. Ini adalah hal yang memberikan sukacita bagi kita, walaupun tidak ada seorang dari antara kita yang dapat memastikan apa yang akan terjadi pada tahun 2022. Tetapi dengan iman kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, kita akan menjalani hidup ini dengan optimis untuk memasuki tahun 2022 yang sebentar lagi akan kita dapati. Dengan pengharapan tahun depan akan lebih baik dari tahun ini. Mari dengan iman untuk memantapkan langkah kita menjalani tahun 2022 yang Tuhan berikan kepada kita. Karena kita meyakini bahwa Dia tidak akan pernah meninggalkan kita. Karena kita meyakini bahwa Dia tidak akan pernah meninggalkan kita sesuai dengan firman Tuhan dalam Wahyu 22 ayat 13. Aku adalah Alfa dan Omega, yang pertama dan yang terkemudian, yang awal dan yang akhir. Karena itu, janganlah kita pernah meragukan kasih setia Allah. Tidak perlu takut untuk menjalani kehidupan di masa yang akan datang. Seperti yang sudah kita ketahui bersama, bahwa pada tanggal 12 Desember 2021 yang lalu, Amang Pendeta Estogatorop sudah dilantik menjadi pendeta HKBP Resort Sutoyo, menggantikan pendeta Kris Pandoli Harahap. Dengan demikian, bahwa hampir semua pelayanan di HKBP Sutoyo masih dilakukan oleh pendeta resort yang lama, bersama dengan sesama pendeta dan para ladu di HKBP Sutoyo. Tidak banyak yang kami alami dalam pelayanan tersebut, namun melalui memori, lampiran, dan catatan-catatan serah terima pendeta HKBP Resort Sutoyo, sedikit banyaknya sudah dapat memaparkan gambaran pelayanan-pelayanan di HKBP Sutoyo ini. Seperti halnya pelayanan-pelayanan di gereja lain, hampir semuanya gereja mengalami dampak dari pandemi COVID-19. Pelayanan yang dilakukan masih terbatas. Dalam tahun ini ibadah tatap muka juga di dalam gedung gereja sempat dihentikan antara bulan Juni sampai bulan Agustus 2021.
Ibadah dilaksanakan secara virtual melalui live streaming. Ibadah yang demikian tidak mengurangi esensi peribadahan, walaupun masih banyak yang merindukan ibadah secara tatap muka di gedung gereja. Hal ini juga terjadi dalam tritugas panggilan gereja, koinonia, marturia, dan diakonia. Harus diakui bahwa sebaik apapun yang dapat dikerjakan semuanya belum mencapai kesempurnaan, termasuk di dalamnya perjalanan pelayanan gereja HKBP Sutoyo, sehingga harus banyak yang kita kerjakan dengan penuh keseriusan dan kerjasama pada masa yang akan datang, agar masing-masing majelis dan jemaat saling mendukung dan menopang satu dengan yang lain dalam pelayanan di gereja ini. Kami dan kita semua adalah utusan Tuhan untuk melakukan semua pelayanan. Akhir kata, sebagai pimpinan jemaat HKBP Sutoyo menyampaikan banyak terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dan yang mengambil bagian dalam pelayanan gereja HKBP Sutoyo. Terima kasih kami sampaikan untuk Amang dan Inang Sintua yang selalu memberi waktunya untuk melayani. Amang dan Inang jemaat yang rajin mengikuti ibadah offline ataupun online, virtual live streaming. Para pengurus yang telah memberikan seluruh perhatiannya dalam pelayanan di gereja yang kita cintai ini, ketua-ketua dewan, seksi-seksi dan semua anggotanya, guru-guru sekolah minggu dan pendamping pra-remaja, tim musik dan song leader yang melayani dengan sepenuh hati dalam mengiringi setiap ibadah. Amang dan Inang sebagai pelatih kor dan juga dirijen kor. Paduan-paduan suara yang selalu berperan serta dalam pelayanan, baik itu melalui suara yang merdu dan juga yang berperan serta dalam tugas protokol kesehatan. Panitia yang siap dan selalu bekerja untuk membantu gereja, seperti panitia ulang tahun gereja, panitia pesta gotilon, panitia Natal 2021. Juga kepada donatur penyumbang untuk pengembangan pelayanan gereja pribadi maupun kelompok-kelompok. Aman dan Inang yang selalu memperhatikan kebutuhan pelayanan di HKBP Sutoyo dan yang selalu mengingat tanggung jawab persembahan tahunannya. Jemaat yang selalu mendoakan pelayanan di HKBP Sutoyo. Tim multimedia yang luar biasa yang bersedia dengan sukarela untuk pelayanan ibadah live streaming dan juga untuk pengadaan renungan harian. Kemungkinan masih ada yang belum kami sebutkan di sini secara satu persatu. Tetapi semua yang kita lakukan itu tetap berharga di hadapan Tuhan, Sang Pemilik gereja. Dengan segala kerendahan hati kami menyampaikan berita jujur tahun ini masih jauh dari kesempurnaan. Akan tetapi setidaknya berita jujur tahun ini akan dapat membantu dan mengarahkan kita untuk dapat melakukan pelayanan yang lebih baik di masa yang akan datang. Mungkin juga ini merupakan satu evaluasi akan apa yang sudah kita kerjakan. Jika masih kurang baik, mari kita perbaiki ke depannya. Dan jika sudah baik, mari dengan sukacita untuk meningkatkannya. Mari dengan iman melangkah dengan lebih giat lagi untuk melakukan pelayanan dengan keyakinan bahwa Tuhan akan tetap menyertai dan membantu kita dalam tugas pelayanan. Karena itu, hanya kepada Tuhan saja kita berharap agar tahun 2020 yang akan datang, dari Dialah pertolongan untuk kita sampai selama-lamanya. Selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2022. Tuhan Allah memberkati kita semua. Horas, Jakarta, 31 Desember 2021. Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Amang Pendeta S. Togatorop, SMTH. Demikian berik di tanggal 31 Desember 2021. Moliate mari kita salutna. Horas ma dihita sudena. Parjolo tapasahat hamuleton nirohatta tutuhatta pardenggan basa. Ala boido behita marpungu di Boronginon. Kebaktian terakhir
laho menyambut tahun 2022. Nah, hormati kami amang padita, amang inang situa, suang songoni amang situa na pensiun, amang inang sudena ruas hahanggi pinaribot, mewakili para artaon, kami bendahara, mohon izin laho pasahaton, songon laporan keuangan ni Parhuriauta di tahun 2020 sada. Minta tolong tim multimedia asa ditampilhon. Mendukung tu paperless dohot lebih menggunakan barcode, nunga disediahon barcode tentang beri, jadi boido ta unduh menang nata akses melalui handphone ta. Alai bolo secara sepintas boido ta bereng songon na tampil di layar. Songonon ma rekapitulasi ni keuangan ta secara singkat pe hu pabotoho kami. Rekapitulasi penerimaan dohot pengeluaran periode 1 Desember 2020 1 November 2020 sada. Di akhir Desember 2020 sebagai saldo awal ni Huriata 700 juta 750.180 rupiah. Pemasukan selama 12 bulan mulai Desember 2020 1 November 2020 sada godangna 4 miliar 684 juta 652.110 rupiah. Detailna per bulan boy mata bereng dak polahu ujah kami. Pengeluaran selama mulai dari Desember 2020 1 November 2020 sada totalna 4 miliar 257 juta 655.310 rupiah. Marsaldoma Huriata per 30 November 2020 sada 1 miliar 134 juta 757.570 rupiah. Sudena danai manangna hepengi tersimpan di adong di 2 rekening di Huriata dohot kas manangna peti cash lebih kurang 5 juta dohot uang muka adong mar 3 juta. Sautik hupa tolhasami tong hupa botoho kami sian saldoi lebih kurang 70% hepeng ni alokasi tu pembangunan doi. Sekitar 20% transitori dohot pusat. Sekitar 10% mah uang huria dohot sosial. Mungkin bolo tabereng detailna walaupun dang persis angkai di setiap laporan mingguan di kebaktian mingguta. Merdo mutusi di bagasan pertikianon saotik hu upatorak kami manang na huajak kami hita saluhutna amanginang na parjolo boy tabereng pemasukan masih sangat terbatas.
kemungkinan alani hita terbatas dotong na kebaktian, beberapa kali nak kinongan ngadi patorang diberi berhenti manang nadang melakukan kebaktian. Napa dua hon iuran tahun pe dang maksimal dope, dang mencapai 50%. Napa dua hon pengeluaran tetap setiap bulannya relatif sama, dang pola godang berkurang. Paling do akka kebutuhan ni seksi naso terlaksana alanya ka kendala pandemi manang na protokol kesehatan. Na patuluhon marhiteon huajak kami ma akka amanginang terlumobiak kana poso bulong naung paham akan teknologi asa memanfaatkan fasilitas naung adong disediahon ni huriatta berupa kiris na diakses melalui barcode di kursi tapi ngadong na deba di tempel asa memudahkan aka amanginang perhalado dinalaho penghitungan persembahan dohot aka setoran. Nah, paupaton di pertikian hon kami bendahara mulu adong akan hurang pencatatan pelaporan dohot pelayanan nami tu amanginang mangidomah pami jala bolo adong akan masukan na dohot kritikan na membangun na radido kami majalosa na palimahon hupasa tamima mauliati godang di sudena dukungan ni amang inang di baik dana dohot doa tu huriata HKBP Sutoyo na parpudi hupasa tamima selamat Natal tahun 2021, selamat menyongsong tahun baru tahun 2022. Tuhan tama nama masu hita saluhutna. Butima. Saat mahita tu nama dohata na mewakili ruas ni huriata hujau hame masyanon amang hot asi na bebet. Tes na parsangapi hami amang Pandita Resort, Pandita Tugatorop, na hu parsangapi hami amang inang Pandita fungsional HKBP Sutoyo, na hu parsangapi hami amang inang sudi parhalarun HKBP Sutoyo, na hu halog hami sudi ruas ni HKBP Sutoyo. Satabi molo songon hami penuayang na jongjong di Jolon songon perwakilan ruas di nama Dok Hata di pangujung ni tahun 2021 daun. Tung matsay godang do akan namasa nata bolus di sa tahun bolonon. Adong mara akasilas ni roha, habot ni roha, ragam di paruk kilon, terlumobi COVID-19 siya ng marna salpu dope. Di parsarepiot tapi mungkin adong masalah di keluarga, di persikolaan, di parkarejoan, nang di huriat tapi. Alai songon ruas na pinarhamaol ni debata, songon na porsea hita, toktong do hita madok muliate tu Tuhan, aka ahape na masa di ngoluta, ai hido hatan di bata tu hita ima songan tersurat di Sade Tesalonika 5:10a madek moliate mahamu siala saluhutna jala ayat ima toktong natatiop dinalaho mengadopi tahun 2022 mardongan tangiang jala marhita hita ima boy hita optimis
mangadopi tahun 2022 ne baruon nang pedang taboto dope manang aha na yang terjadi tujuan ni Arion. Songon halak nomor dosa hita tongondo siarondo ka pangalahon na hurang ima sian hita ruas tu huria nang tu pangula ni huria tu kaparhalado nang sesama hita ruas pe di parsawarata di wikta di huriata do dilana asing alani salpo kamu may bagas roha asa boy hita masuk tahun 2022 on bagasan lasni roha. Jadi songon panutup selama tau baru ma pasat hami tu amang padita resort tu gatorop di son do amang inang padita kape sutoyo selama tahun baru dong tong tu parhalado nya kape sutoyo nang kita sama ruas pe se anggiat ma Tuhan nama dongani jala masuk hita memasuki tahun 2022 marsogot mau lihat ma jala horas mewakili sian parhalado ujo kami amang situasi jabat. Horas ma dihita sudena. Tutu parjol sahali marulupuluk dutu dita alabui hita marpungu di perpunguan ujung tahunon. Puji Tuhan, sehat-sehat hita sudi nang pe masa Covid. Tongdo dilihat Tuhani haluau tu hita. Nang pe di perdalanat di perngeluta salelengon di bagasan nasa tahunon. Tutu gudang doha ngaluton alai tongdo hita bui mamulus satu ujung tahunon. Kami songon sian parhalado mewakili madokal meliate tutuhani jala madok tuhita sudi tuhita ruas HKBP Sutoyo songon naung dicanakon di huriata tahun 2022 adalah tahun kesehatian hasadaun ni roha di sudi akaulaun terlumubi ma ulaun ni huriata asabu hita kesehatian sadaroha molutung pe selamaon hami dibereng hamu hurang di pakubasion nami sian parhalado marboha bahenon ma alai mangido mahita di bagasan tangyangta tujuluanon asiro hani Tuhani saya diwujudkan ma tahun kesehatian tahun 2022 asa sada sude kami parhalado mangulahon lomoni rohan ni Tuhatai membangun gereja Sutoyon dakolan membangun secara fisik membangun sian sudedo fisik dan non fisik, terutama non fisik yang mungkin belakangan ini agak terganggu, asa boleh lebih denggan ke depan. Melutung pes hurak kami emang di pelayanan nami tahun 2021 marboha bahenom ma tanya aku kamu hami gugu jala mangidu hami do gomos tu hamu sude ruas nami. HKBP Sutoyo asa marsipa une-unea kita di gereja tahun asa dapat marsangap maguarni Tuhani di HKBP Sutoyo. Selamat menjelang tahun baru ma di hita sude. Disambut ma tahun kesehatian tahun 2022 di bagasan lasiroha. Tuhat tama nama ngaramut hita. Butima hata sambutan sian hai parhalado. Ngoliate. Atong tapuji matuhata marede mahita laus disomma pasahato pelean sada a sada b. Oh
Dameni de batana sumurung sian saduhutna roha. Ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batana mamakulingi hita di pertangyangan di ujung tahunon. Ima natar surat di buku ni si Jeremia bidu 20 sia mamuka sian ayat 10 rodi ayat 14 di dok songonon ay songonodo hatani Jahuba molodunggok na 70 tahun di Babel ebatakku mahamu dohot pasit tokot tuhamu bagabagakku nadenggani asa mabuak kamu mulak tuingananon anu ngatakas suboto sakap akan ahusakapi taringot tuhamu ninna Jahuba sakap pasonangat do tahedada tuhamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung nahina lungutom muna jadi pajojo muna maau huhut lau hamu martangiak tuau gabe tangi honokku mahamu jala luluam muna maau laus jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupak kamu maau ninna Jahuba jala mulak bahenokku akan natar buang sian hamu jala papungokku hamu sian saluhut bangso perbigu do sian saluhut inganan habolongan muna nasailaw na hubay ini ninna Jahuba jala mulak kamu buanokku tu inganan habor hatam munahian lau tarbuang ima sahakna huriana hina holongan di bagasan gowarni tu hatta Yesus Kristus opak jum 20 sia minut naik. Tari paramahita sia tahun 2020 sadaon tu tahun 2022. Tentu sudah itu hita maka tidak kon di natabulus tahun 2020 sadaon. Matsai ragam doaka hamaolon. Sipata di bagasa biar dohita mangalakahol lakata. Di bagasan gangguni roha pajupang dohok dongan na hinaholongan ala pakorhon ni pandemi covid na sa totong dope taadupi nang sahak rodi tikyon jalalaus ihutusi tadalani tahun 2020 sada laos mangihu mamuse di bagasan na daksay sudi natasakapi daksay sudi natarencanahon ni sarana boy tulus nangaka diulauta diaka profesita diboni agatta dohot akka rencana keluarga pera alai pertanyaan di ujung tahunon napai ngotok kita dui asa unang madili hita asa unang madabu hita tu keputus asaan alai naik taingok ma Tuhan mempersiapkan waktu yang terbaik bagi kita jika Tuhan berkenan memberikan kesempatan bagi kita menyeberangi 2021 memasuki 2022 alelaus hidup tusi saya dong gua kalas niro hatong natatagam manang natajalo di perdalanan ningolutta nakpe mengedupi ragam niak kana taparukil hon tentu sudia kana porsea naing makamoliati honi tu di bata asaunang madabu hita tu gijang niroha alai konek hati dak kuntung asini rohani di bata patulusi jala tu makirim dope hita
nang madalani partikian dan ilihon ni debata tu tahun 2022 on naik patuluson ni Tuhan do petu hita akka ragam ni akka silah seniroha alani tabulus partikian ni tadalani rabdohot akka ragam nina taparukil hon nuaing di paredi itu hatta ti hita taripar tu tahun 2022 alani tona ni hata ni debata naneng dohonon na tu hita apala di ujung ni taunon adonggo sada halak penyair madok Tuhan tak pernah berjanji bahwa langit selalu biru dan laut selalu tenang. Akan tetapi Tuhan berjanji akan selalu menyertai setiap langkah kehidupan kita. Odo naik sipi opot tak ikut tadu pido ragam ni paru kilo ni ikut tadu pido akka hamaoloni alena porsia hita bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan hidup kita. Takas donaking didok diturpukon 70 tahun marukil do bangso ni debata. 70 tahun ikon adu pandesida do ikko gabisada bangso na terbuang nasida. Tapi Tuhan tidak pernah membiarkan mereka untuk selamanya mengadupi inakingan. Budi tubuh suku-suku dinasida sebagai bangsa Tuhan, bangsa yang dipilih. Bahasa pasobuan ni debatahami mengadupi nama saon. Jala budi nak suku-suku ni petubu di hita songok kalak na porsea hita, martangi yang do hita, maruga do hita. Tapi kenapa Tuhan membiarkan kita dalam 2 tahun ini harus menghadapi pandemi COVID-19? Tentu suku-suku ni nabui masa doi di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta alai songon nataro naking Tuhan tidak pernah meninggalkan kita nakpe bangso natarbuang bangso ne guarama natarbuang ade. Tapi Tuhan tidak tinggalkan, Tuhan tetap menyertai mereka. Dan Tuhan tetap melihat perjalanan kehidupan mereka. Tuhan tetap mendengarkan jeritan hati mereka. Dan Tuhan tetap melihat gelombang hidup yang memang ikom masa di perdalanan nguluta. Memang itu adalah sebuah realita hidup yang harus dijalani oleh setiap orang. Bukan mengatakan ketika kita orang percaya seakan-akan bahwa tidak ada lagi masalah dalam hidup. Masih patah na suarahon niya ka namadok. Teologi sukses, teologi kemakmuran. Seakan-akan mereka yang percaya pada Tuhan tidak ada lagi pergumulannya. Seakan-akan mereka yang menyatakan rajin beribadah ataupun membaca firman Tuhan dan adong be naik konarsak ni rohana dakpas pangatusyota maruga mo na songoni alainnya tahapor siai ima molotung apepe songon nataro naking tak selamanya langit sana biru ale narodo ditiki na mendung tak selamanya laut tenang ale narodo nangaka galubang pe disi ale tahapor siai dang ditadikon debata hita di perdalanan ninguluta imaton na parjulu sentrupuk tahun napaduahon songo topik ni pertanyaan sakap hasonangan nasiat debata rancangan damai sejahtera Tuhan
Sakapasonangan do na naik patuluson ni debata songon nanido na naking di ayat 10 sadai. Ay nung atak kasuboto sakap akan husakapi taringot tuhamunin na Jehovah. Sakapasonangan do tahidada tuhamagoan. Asaw mangalihot tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Tuhan tidak pernah membuat rencana celaka bagi umatnya. Alayak kasakap hasonangan do songon naniro nai. Lehonon nido sada pangatusion tuhita. Melope patah mandok. Setiap celaka ada hikmah. Molo hatani haporsiau madok. Setiap penderitaan ataupun sukacita yang dialami oleh setiap orang percaya. Satu hal yang harus kita sadari. Ada rencana Tuhan yang indah di dalamnya. Walaupun terkadang dari sudut waktu tak sabar hitara. Dia dodo tutu sakap ni Tuhanon. Ngasongon na malilikuan ninna. Mungkin bodo gabita tu laki. Lumobi marhiti siyan logika berpikir kita. Songon nasuhardui. Tu pikirakku. Tu sakappu. Tu akarencana na hurencanahon. Namun yang pasti. Melalui iman kita. Kita mampu memahami. Sebenarnya apa rencana Tuhan untuk hidupku? Molope ikon ape doaka na mangarsahi roha doho pikiraku. Ape do nang nagabi mabubani nang rohaku. Alaikon nang tapahami dari sudut iman. Siaka porsiaon. Kalau logika susah menerima itu. Alih porsiaon taman dok. Ada rencana Tuhan yang indah di sana. Hidup dan hidup juk suhar pabainan ni Tuhani tu pikirakta. Hidup dan hidup nang hatani debata di son nakingan dak sakap hamagoan nahusakabi taringot tuhamunin na sakap pasonangan do neng mabuak kamu lemangat tusi. Bagaimana kuasa Tuhan memang dalam setiap langkah hidup kita yang tidak boleh kita pungkiri. Holanalani huasuni debatado, tung ala asini rohani debatado, namang aluas sita sahat di perdalan ni nguluta di ujung ni taunon. Alani konek takas di hita. Jika Tuhan masih berkenan memberikan waktu ini bagi kita, mengakhiri tahun 2021 dan memasuki tahun 2022. Naneng dohonon itu hatta di si nagudang dope tugas doho tanggung jawab ta. Naneng si patupota. Imasakap ni Tuhan nekot tapahami marhiti sian haporsiota. Napatuluhon na nang dohonon ni hatan itu hatta tihita. Mengadupiak kana masaon hobbar tu padok ni hatan itu hatta tu bangsona di son. Mabuak kita mola mangatusi lampasol hotto dirita tu di batak. Naking didok diberi kita tidak tahu apa yang terjadi hari esok. Tak taboto ahana masa madalani tahun 2022 on atik tung masa pesi akka arsak ni roha alebuadu hita songon halak na porsea mampu memenangkan itu. Molo tapai huti hura hatanya detta na di bukit de nomor 210 tului duk sonang rohakku. Tidak disiduk sonang rohaku di bayi Yesusi persuk pehu taon di son. Seperti ada kontroversi di situ. Paradoks. Sonang rohaku ninna. Ale persuk hutaon.
Lapatanna molo tukku adupi peragam niaka namasa ragam niaka parukilon nama doki rohado, pikir aku satu hal yang saya pahami ketika aku menang sian hapor siokku mengadupi nama saya. Sona tadok naking aidang adung nguluon nasudi pada dup dohotaka hamaulun arsak ni roha manak paruki lope. Persoalan kita adalah apakah saya mampu memenangkannya atau sebaliknya akhirnya saya semakin menjauhkan diri dari Tuhan dan menganggap Tuhan tidak pernah berbuat dalam hidupku. Alaisia sejarah Nina menciptakan lagu ini adalah ketika dia menghadapi beban yang sangat berat. Semua keluarganya meninggalkannya, istrinya, anak-anaknya karam dalam perjalanan di tengah laut. Dan yang paling membuat dia kesal ay di perjulu mana perjulu mahamu borhat menguduti piau ala nikari jokku ninna. Itu cerita, itu kisahi senegara Inggris. Alai masa mana masai ujungna disedetiki dipaki lalahone bana nang pe porsuk haci do namasai ala idu imana huhamonakod do ide bener di doki bana rupani sonang do di pasonang tetong rohakon ninna. Saya menang walaupun penderitaan itu ya sebuah realita yang saya hadapi dalam hidup saya. Duk hacit. Dia jujur di hadapan Tuhan. Dia jujur di hadapan Tuhan. Alani kita perlu jujur di juluni Tuhan ya sama onak kita. Onak saya tadok haleluya puji Tuhan. Tapi saya situng ngidorahana. Mada tuk sewa toh hodok nadir makon enak. Gak memenangkan dari mulut keluar puji Tuhan aliang gue di bagasan arsak ni roha tu magod do sebaliknya. Tuhan marsak doa nuaing, Tuhan marukil doau, Tuhan dok hu hilala. Ali bodoh hau pamonangau di perdelenan ninguluku ini yang menjadi satu hal. Naneng pamonakok kita. Ketika kita melangkahkan perjalanan kehidupan kita, jika Tuhan berkenan memberi waktu bagi kita memasuki tahun 2022. Lausi hutusi di hita nasahuria khususnya hita hagabi pesutoyon. Dua hal. Nagebetona di hita memasuki tahun 2022 nanek sipatu pota di huriata. Na perjulu nakingan nga disinggung diberi ini huria. Secara umum HKBP menentukan tahun 2022 adalah tahun kesehatan. Hasadaun niroha. Menyatukan visi dan misi kita bersama. Songon huria. Songon pamatang ni Kristus. Na ojak di tonga-tonga ni Portibion. Alani molo pamatang ni Kristus do huria ikon naing di bagasak kasadau di songo pamatak taud doi. Sada. Dang bui do honon ni simat jojakta molo tarsea tangan dang urusakui urusan ni tangan doi ninna. Dang bui do honon ni simat jujukta molo mengalami luka atau penyakit dalam organ tubuh yang lain. Alai sudido pamatangi makilalahon songo pamatang ni Kristus. Alai na utama adalah pasadahon tahi hita. Bohado hita songon huria nang ojak di Portibion. Makilalahon pakilalaan songon natinopan ni debata lumubi ta adupi dupin waing. Saha tu sonari danggopi marujung pandemi Covid-19 dengan bersama kita mampu dimenangkan songon nataduk di julu nakingan. Oma secara umum HKBP, secara khusus HKBP Sutoyo. Masuk kita tuh tahun 2022 on adopsi para diota. Ahamai. Tahun 2024 HKBP Sutoyo 50 tahun, artinya jubileum 50 tahun.
dang liling be 2 tahun naik guarra 2 tahun alai sasitonga anggo partikiani hiralugu do sipata memulus tapak kilalahod jon waing nga 2 tahun kita mengadupi pandemi covid sehirana tuari do pinama say hapin waing nga ujungi 2020 sada siap bona ni 2020 mangaradi mahita maka molete huntu dewata dengan tahun Jobel namarlapatan tahun pembebasan bersyukur kepada Tuhan atas berkatnya perjalanannya nunga huria nama toras sita sasitonga huria naung 50 tahun nunga huria na bulun hita na belga aliunak songona di hutan nami ay di dia do harua sommo di gereja bulun ninna bangga hidu ita mandok gereja bulun ali suku-sukunnya apanya yang bulun itu loh ikut buludo di parsauranna bulun di pelayananna bulun nang dia kaholong ni rohana bulun di hasadonna asa unak kola sebagai simbol huriana belga do sutoyon huriana bulun ay hola deskahon atu sonna tari seda terus widi do manelefoni akarung aku beh tu gereja bulu kupah ngina bawa bilas doro hakku tongda tang nasolas roh hakku sutung di puang mudang las roh hakku rupani lasian gari ada ati alai sonna hudok nakingan bagwarra do deina dah ikut congoni do ati jala odo nanek tapati duhon mulai tahun 2022 taparadime kita akan mempersiapkan 2023 kita akan prajubileum mangaradi mahita jala tahun 2024 marulupuluk mahita ainunga 50 tahun hakabi pisutoyon tetu ikon neksudi duru sini huria madukungon ikon neng marlas ni roha do hita disi mulai sian name met sahak rodi nama gudang naposo sahak tu na tua-tua asa naing tuhat tape marsangap marhiti sian saluhukne alani hamuak kamanginang dinanaing mamasuhi tahun 2022 hita di doksa da seniman biarlah hari kemarin telah berlalu dengan segala persoalannya namun hari ini ialah sebuah kenyataan yang harus saya jalani dan hari besok adalah harapan yang Tuhan mau berikan dalam perjalanan kehidupanku. Alani dipatulis Tuhan maka sakap naulina dinggan madalani tahun 2022 gabi tahun parasini rohaum itu tu dihita ganup marsada-sada. Amin martang yang mahita. Mauliati jala puji-puji amma dihotutu ali Tuhan. Alani dinggan di basam dohot asin roham. Di luar colo kami mamasuhi tahun 2022 naung di paradeho di julu nami lebih hurang opak jom naik dadalani tua nami Tuhan dada alani hasurungan nami alai tuku hati dako kami do asini roham doi hubudu cami tahun nabalga tahun 2020 sada lalaus ihud do di situ Tuhan nangakan aku parukil hok kami arsak ni rohanami lumubi mengadupi pandemi covid 10 sia kami disadok hajol mau di Portibion nagabi manusai nangaka ulaw nami moruak kapacamotan nami adunggo kami nang hagoa nakaulaon songoni akabuniaga nami songoni akasakap nami ali Tuhan sakap nauli na dinggan dingulu nami sipata suku-cuku dorohan nami Tuhan na tadi konomu duhami manangdang loasom muhami madai partikian nauli na dinggan adelos ido di dok hatam Tuhami Tuhan di bagasa bornginon akasakap hadameodo sakapmu sakap nauli ido naneng
patulusomu. Atau ngalani loas mahami mamasuhi tahun 2022 nanengro. Gabe tahun naguk asini rohamai Tuhan dihami ganuk marsada-sada. Jala patulus saluhut hobbar tulomo ni roham. Pardalanan ni ngulunami songoni nang huriam khususna HKBP Sutoyon. Muliati ma ali Tuhan disudidingkan ni basam dohot asini rohami. Alani luas mahami madai dengan ni basam dohot madalani tahun 2022 nanaing masuhan nami. Pinujima guar munabadiai kolam mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Lasmaret di mahita papungu pilihan ima tupaktu dana pensiun HKBP. Ing
Urian itu hatta nunga di papostro hatta marhiti hatana pabua sakap hatuau do sakap na tarengot tuhita margati pitaon bulad do hotari angko sakap ni di batadang muba jaladang mose atong marsitio pamahita tuhata ni tuhatta. Di bagasan pos ni roha doho pakirimot tutuhata. Tadapot tomatau 2022 nanaing basa-basa honon ni tuhatta tuhita. Unang mahamu babiar jala unang manodit-nodit. Haposi madebata na majaga doho na mga linggumi hita. Aibana do si parmahak kita. Jala hita biru-biru pinarmahan na. Daktagamon luason na tarsulad di pakmu. Jaladang nok mata ni si jagaho tu de batama totong pakirimota. Mapilihatta. Ali di batama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilhom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silihol-lihom mitu hami. Asalam girgir hami madok muliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say sao malo mo ni roham di banu tongoso na di banwa gijang. Leom matuhami sa dari kanguluan siapari. Say samadusa nami, songopanisa nami di dusa ni dongkan na mardusa tuhami. Unak kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Atas nama Sudi Parhaladu HKBP Sutoyo dohot nama kubasi ulaun di Bornginon pasahaton nami tuhita selamat menjelang tahun baru 2022 horas madihita saluhutna salam sehat Tuhan memberkati.